Bwanyima y'aba takisi okwetsa omu rukiiko rw'ahonaaho orubaire rugyendereire okubagambira ngu bareke okupakirira aha muhanda baze omu paaka ahi aba babandize okurambura toyireti za paaka kwonka kibaire kiri ekinunko. Tindikubuuza ogwo omuhanda gubayo guza omu toyi egi ei turiyo nitureeba omuhanda gw'okuzayo babanza bakateekaho omuhanda gw'okuza omu toyireti bishi bwegi nihazamu oha? Aba takisi nibagira ngu okubatwara ngu baze omu paaka nikireetwaho abaabaire bari omu tenda abarimu Julius Karuhanga, Asa Kachanga, Korebu hamwe n'abandi. Ekitakwenda mu tauni yaitu omu, ekitakwenda mu tauni yaitu omu niki? Aa, ekitakwenda mu tauni omu mugarukemu niki? N'ekintu ekikwetwa tendara. Ku babaire bari aho bategyereize tauni kiraaka nikwo kwija orikugira ngu kanso ahu erikwenda aba paaka baze, eitaka n'erye nikwe Julius Karuhanga okwenda okumuhakanisa reero ekitomi n'emigyere bikatandika. I'm the rightful owner of this land. Beitu ku bagiye kwombeka ebi byona okora hi? Bwanyima y'ababaire beetsire orukiiko ku baizire ahi DPC bwanyima y'okureeba aba takisi bakazire abandize kwebuzabuza aha simu ahi aba takisi batabukire nikwo kubinga abatari ba takisi. Ahabw'okuba twaba tukozire ebintu birungi hatarimu kavuyo koona, nikimanyisa ngu nimuraba nimutunga ki? Amabaare gaanyu. Hati waatunga eibaare ryawe, waatunga eibaare ryawe, nyowe tinkuba ninganyirwamu, niiwe okuba nootunga omushaara ogw'okweyongyerayo. Kwonka okuruga omuri oho, omuriitwe ow'enyima, mbwenu imwe mutukunde, tubagumizemu tubeekorere, mutunge ebi murikugira ki? Ebi murikwenda. Town Clerk hamwe na Meeya bagambire kwonka babagarukiremu. Tindikwenda motoka nkahi? Tindikwenda motoka aheeru. Tari inye, tari meeya, tari DISO ninga RDC ninga DPC. Nituteekwa kuorganizinga etawuni yaitu. Tutwire twine obwebembezi bwaitu bukuhondana. Timukukimanya ekyo? Hati obwebembezi oburikuhondana tikuza kubwikiriza kuguma aha. Aba bahendeire barikugira ngu Julius Karuhanga arikureeta ebizibu aine kubesaasira ahabw'okuba naruga Mbarara kandi bo n'aba Sheema. Sheema neebemberwa etategyeka. Egi ni Sheema. Ende Sheikh Abdulatif ahabwa TV West omuri Sheema.